បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទដែលមានបំណងចង់ធ្វើតុក្កតាបាទជាមួយកម្មវិធី Cartoon Animator 4បាទអញ្ចឹងតុក្កតានេះយើងអាច download ពី revolution.com បានបាទយើងចង់ down បាទក្នុងការប្រើប្រាស់គឺយើងប្រើជាលក្ខណៈ trial version សិនហើយបើជាយើងពេញចិត្តបាទយើងអាច download full ដូចខ្ញុំបានបាទអូខេអញ្ចឹងយើងក្នុងវគ្គទី15នេះគឺយើងរៀនពីការ link បាទណាការ link object នៅលើកន្លែងនេះណាអញ្ចឹង link ជាមួយនឹងការប្រើ merge motion ដើម្បីយើងយកមកប្រើបាទដើម្បីយើង remove នេះ motion នេះ remove ឲ្យដៃហ្នឹងនៅពេលដែលយើង add motion វាមួយមួយមកគឺដៃវាកម្រើកណាកម្រើកអញ្ចឹងយើងអាចគ្រប់គ្រងវាបានតែយើងចង់គ្រប់គ្រងដៃជាមួយ motion យើងអាច remove វាណាដើម្បីឲ្យយើងប្រើប្រាស់ឲ្យមានចំណាត់ជើងយើងអាចប្រើដៃមកខាងបានហើយដៃមួយទៀតហ្នឹងយើងបាច់ប៉ះពាល់ទេអូខេហើយជាមួយនឹងការ link ណាបាទទៅប៉ុណ្្នឹងឯងអូខេនៅក្នុងនេះគឺបាទនៅក្នុងខ្ញុំចាក់វីដេអូឲ្យមើលណាបាទអូខេអញ្ចឹងបាទឡើងទៀតបាទអូខេយើងឃើញហើយនៅពេលហ្នឹងគឺក៏កំពុងតែកាន់របស់ឃើញហើយដៃតាមពិតដៃហ្នឹងគឺដៃនៅ sneak ដូចគ្នាអញ្ចឹងណាដៃដូចគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើង remove motion របស់គាត់ហ្នឹងណា mode យើង remove right arm នេះនឹង right hand ណា arm ហើយនឹង hand យើង remove គាត់ចេញបាទអញ្ចឹងក៏ដើមមកគឺកន្លែងនេះគឺគាត់នេះកន្លែងនេះគឺ unlink ណា unlink to sam ហ្នឹង unlink to sam វាបកមកក្បាលមាន effect តិចតួចណា effect នេះបាទហើយក៏ត្រឡប់មកអញ្ចឹងគឺយើងប្រើ transform ណា transform ឲ្យគាត់ដើរនេះតួអង្គគឺមាន transform ដើរហើយជួបជើងដួលបាទអូខេអញ្ចឹងយើងមកចូលធ្វើទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំបើកថ្មីបាទខ្ញុំចុចញោមបាទណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវ add scene បាទ scene ខ្ញុំមានស្រាប់ណា scene យើងអាចបង្កើតខ្លួនឯងក៏បានបាទឬក៏យើងអាចទិញ resolution ក៏បានណាយើងអាចគូរនៅក្នុង Photoshop ក៏បានបាទណាអាស្រ័យលើយើងបាទយើងបង្កើតអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ add actor មួយទៀតមកបាទ actor គឺខ្ញុំយកធីតណាធីតដដែលបាទបើមកមកយូមែនយកធីតណាធីតជាហៀងតិចមកបាទយើងតម្លាក់ដល់រងចាំតិចបាទតម្លាក់មកយើងឃើញបានប៉ុណ្ណឹងណាវាបានប៉ុណ្ណឹងបាទធីតនៅពេលធីតដើរបាទយើងដាក់ដុំថ្មមកតិចបាទអញ្ចឹងដុំថ្មយើងចុចឡើងប្រូបនេះប្រូបនេះបាទគឺមានច្រើនណាគឺទាំងតែគេឲ្យយើងដំបងយើងបាននោះគឺមានប្រូបច្រើនណាអញ្ចឹងបាទយើងអាចរើសប្រើទៅបាទបើយើងនៅប្រើ trail អីគេអត់ទាន់ឲ្យយើងពេញទាំងអស់អញ្ចឹងណាព្រោះតែបើយើងប្រើជា full យើងអាចទិញបាទយើងបានច្រើនដូចខ្ញុំអញ្ចឹងគឺតែខ្ញុំ add stone អញ្ចឹងខ្ញុំ right click ខ្ញុំ find ណាប្រហែលជាមានបាទខ្ញុំវាយពាក្យ stone អូខេ enter មកបាទយើងឃើញបាទ stone ណាហើយខ្ញុំប្រើពណ៌សឲ្យខ្ញុំចាំណាតម្លាក់បាទmake sure ថាយើងនៅ frame 1ណាហើយយើងបើក timeline គេមកបាទយើងបើកដាក់បើក timeline ណាដើម្បីយើងមើលវាអូខេឥឡូវយើងហើយយើងកំណត់ថាយើងនៅ frame ទី1ណាតែប៉ុណ្្នឹងឯងយើងដាក់ធំបន្តិចណាបាទនេះបាទអូខេតែប៉ុណ្្នឹងបាទយើងស្របជើងណាអូខេអញ្ចឹងយើងបាននឹងហើយយើងចុច hit ណា hit ទី1យើងត្រូវការ hit ឲ្យ hit ដែរអញ្ចឹងនេះកន្លែងនេះយើងចុច hit ហើយយើងចុច animation ណាanimation ហើយយើងយកមក line motion នេះតោះមកយើងរើស history human ណា history human ហើយបាទយើងរើស size ដែរអ្នក size បាទ size ទូទៅកាលណា cartoon metaphor គឺគាត់ប្រហែលជាអាចផ្ដល់អាហ្នឹងឲ្យយើងណាខ្ញុំមិនដឹងច្បាស់ទេព្រោះតែសារខ្ញុំ set up ទៅគឺមានអាហ្នឹងស្រាប់ណាហើយយើងអាចទិញ pack របស់គាត់ក៏លោយើងមានគាត់ variation ក៏មាន pack លក់ច្រើនណាអញ្ចឹងយើងអាចទៅទិញចូល website គាត់ទិញបាទអញ្ចឹងយើងអាចប្រើនេះអា sneaky ដើរ sneaky walk sneaky ណានេះខ្ញុំនេះនេះគេហៅ run sneaky នេះ run ណាអញ្ចឹងនេះ run អូខេយើងប្រើ loop ណាខ្ញុំមានដើរអត់អូខេនេះខ្ញុំស្វែងរកណាសន្តោសបាទអញ្ចឹងអូខេនេះ stand ណា stand run sneaky ឥឡូវគេយើងចាប់ដើម stand បាទអូខេអញ្ចឹងយើង loop ណា loop 1ហើយយើងចាប់ទាញទីណាយើងមើល motion នេះគ្នា motion បានតំនេះអញ្ចឹងវាបន្តខ្លួនឯង auto ណា loop 2បាទ auto 3បាទ
bốn ok chẳng đã bốn đón này chẳng Australia dương dương chẳng đại về như thế các bạn này chẳng dương bữa thay với xong đẹp xong bệnh chẳng dương start là ní start này start start là chữ cái này start chẳng start là ní này ok chẳng start tao mới chẳng tiền nhập phần chẳng tiền phần đó cứ gọi là đa bát mò cấp đùa này cái này ta cái đó gọi đùa dương ai add to frame frame này càng ní tít này cái này frame bị chậm này chẳng cái này cứ dương gọi đùa đùa chẳng tiền một tí dương cảm này cảm bạ chẳng gọi đùa là đùa chẳng ai thì chứ vậy này này chẳng mà đòi này cứ đùa phẩm này đùa phẩm ok chẳng dương ai và hạ đùa là ha nhưng đùa ha đừng đùa phẩm này đùa ha nhưng ai thì một cổ chỉ mới được ha ok chẳng chẳng chọn mặt ha thì chẳng tiền đòi lên mà nhé lặp đùa ok chẳng ở là ha chẳng phải nhé tầm này này ok lặp đùa bằng ok chẳng chúng mới cho nạc lại ní cứ dừng ai về ai còn nó bài dừng làng lượn tích nhé lại ní lại ní bài dừng ai làng lượn tích những tí làng lượn tích mà nó bay khơi thà vì cho là cầu cái này phải làng lượn cầu đấy này mới nhé làm đùa này ok đùa nó bên này cứ tập bốn những thứ add object còn này add đáy add object đặt đáy còn lại ní cứ dừng chọn và theo ta dừng chọn add object đặt đáy cứ dừng thử add icon lại năng này có đại dương thử ai có trăng cái này dương trong bàn đại trăng và đại viên trấn này dương trong bàn đại trăng này là bây giờ can lại quên tu sạp dương này chấn có thể dương remove nước lại ní remove ní vì chớ motion dương thử remove có thể dương remove lại ní và chấn đại viên nên chấn cái dương remove tới cái đại chân hồ nó đại đam này dương đại đam ấy chấn nhưng right click nhưng thẩm năng frame này right click nhưng remove nhưng remove ở right arm và hay thẩm năng là đai này frame này nắng frame này thì bấm bay nắng frame này bấm bay nè nhưng chọn chọn này nắng right click vô remove hand nè mình hand nè là nhầm arm sáng tiếp rồi sáng nhầm ở chỗ ba chân right arm ok và bên hai right arm right hand như remove hai nè chân nhầm mở cái nhầm motion cứ cái này như remove lại nè cứ về remove lại nè nè hay là làm cho nè sai từ hip bọc quạt mà này là đòn cuốn quạt hay nằng tổng rộng một quạt này nè thì một sân tình trình trên chẳng vì mua tạm nặng ok chẳng nhầm remove ban đầu một sân tình mua nhầm click khi một sân tình mua sân tình pi nè nhầm sân tình mùi chẳng nhầm click lên một sân nặng nhầm nhầm tiếng lên một sân tình mùi nó cứ đài chẳng nè phải cho một sân tình pi nó cứ bị tạo lọc khi bị tạo lọc tại đài thoảng vậy nhé chẳng nhầm trong anh chẳng nè nè trong anh remove tổng off mà remove ở tổng off mà vậy nhé chẳng làm bay remove tổng off và những anh đủ thế nè đồng bây dừng remove hết ai bị ban đồng off món bản chẳng nhưng thật là clip về lại clip viết ban này thay dừng xe motion đang tốt sân đấy hay thay dừng mơ motion đang dừng mơ với chỗ này mà dừng mơ những chỗ bỏ chỗ này đấy chỗ này dừng ban motion tầm mũi vậy nó dừng add được một chẳng dừng này dừng select một con đấy đấy dừng select tập đi đào mới đỡ chọn nữa mà ban motion tầm nặng đấy chẳng run right click vô bị add to action menu ok và tập phần năng dừng mình motion thay mũi này motion thay mũi này bài tham motion bị đào bị trong bị đào nít hồ đó trồng nhé chương ok chương motion nó nhầm chụp ra nhé motion nó nhầm lục để lịch chào ok chương nhầm apply motion nhầm add chụp bỏ chụp này nó chụp tầm mùi nhé khi motion tầm mùi chương mình tầm mùi cột nhé chương mình scroll lại ở đây thì nhầm trong bàn tay có thầm năng nhé thầm năng để xa từ bốn nhưng bị mù hai nhé chương ở đây nhầm trong bàn tay có vô năng chưa, vô năng chưa nè, vô năng chẳng nhưng right click lại chọn bảy năng nè, lịch làm nè, right click remove right arm, right năng là đá, right click remove right hand, thì nè, chẳng như mở đáy đáy gì nhé, cứ đáy với nơi thầm năng hồn, đại sao việc làm cho nó cứ việc làm cho tập tan đong luôn nè, ok, chẳng phần tiền mua nè, nhưng tiền nhé, tiền tới cứ từ từ ngõ nè, nhưng tiền tới nhưng add ni mới và nhầm click đại đại sản mà nhầm tiền về tịch nhé tiền chắc là thay nhầm can tu sản này can đó nhầm deliver angle về nhé chân người ta nhầm tiền nhầm đã tu sản chân nhé ok nhầm mới mà nhầm tàu chân này ok rồi nhầm lược làng tịch nhé nhầm xong lược làng tịch của từ một chơi nhé chân nhầm mơ lại motion nhầm ba khi nào bật motion viên đó là bây nhầm mơ lại transform này còn có motion này mình transform lỡ ra mấy transform lỡ cứ cần ra cái chân của sân là ní là cần lòng này chân em tiền nhưng mà khỏi mà và vô trong bằng của bộ này ok của bộ
នឹងខ្ញុំដើរទៅគឺវាកពុះនឹងហ្មងឃើញទេហ្មងថាទូរស័ព្ទខ្ញុំមើលកពុះនឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ add ទូរស័ព្ទណាបាទខ្ញុំ add ទូរស័ព្ទខ្ញុំឬក៏ខ្ញុំ add ឲ្យធំមួយណាក៏បានដែរណាហើយខ្ញុំរកឃើញខ្ញុំដាក់នឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំคลิก approve នេះហើយខ្ញុំคลิก template បើអ្នកខ្លះមាន custom យក custom ណាអញ្ចឹងយក template ខ្ញុំคลิกយក smile នេះមួយអូខេថាទូរស័ព្ទចឹងណាអូខេខ្ញុំបាក់យកច្រើនខ្ញុំត្រាក់ smile នេះមកញ៉ែខ្ញុំរួមតិចមកហើយខ្ញុំដាក់នៅលើដៃឃើញណាលើដៃក៏បន្តិចណាកុំឲ្យដល់មុខអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់លើដៃហើយខ្ញុំចុច link នេះខ្ញុំនៅឲ្យប្រកាសថាគាត់នៅ frame ទី1ណាអញ្ចឹងខ្ញុំទាញមកចេញតិចមកខ្ញុំមើល link ណាខ្ញុំចុច link ដើម្បីបង្ហាញថា frame អត់ដល់ error ទេអញ្ចឹងខ្ញុំចុច link pop ណាខ្ញុំចុច link ណាចុច link ហើយខ្ញុំចុចនៅដៃណាខ្ញុំចុចទៅដៃគាត់នៅដៃអីចុចចំដៃគាត់ទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំទាញចូលមកដៃគាត់មកឃើញទេទាញប៉ុណ្ណឹងអូខេអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគឺគាត់ link ហ៎ឃើញទេ link ជាប់ដៃដូចជាងកាន់ទូរស័ព្ទហ្នឹងណា link ជាប់ដៃអូខេដើរទៅអញ្ចឹងដែរណាហើយដល់ dual កន្លែងនេះ ending ណាអូខេអញ្ចឹងយើង play link រហូតទៅដល់កន្លែងនេះគាត់ dual pop ឃើញទេគាត់ dual អញ្ចឹងកន្លែង dual នេះ pop pop កន្លោះឡើងមកកន្លោះឡើងគឺគាត់រវល់ពីដៃហ៎ណាបូតពីដៃហ៎ក៏ភ្ញាក់ហើយនឹងភ្ញាក់គឺរបូតអញ្ចឹងយើង click add link បាទយើងចុច object node ដែរយើងមើលកន្លែង link ហ្នឹងកន្លែងនេះអត់ទាន់ខ្សែអត់ទាន់មានដាច់ណាអញ្ចឹងយើង add link មកយើងខ្សែដាច់ហ៎តែដាច់អញ្ចឹងគាត់ទៅ dual pop កន្លែងហ្នឹងអូខេណា dual dual pop កន្លែងហ្នឹង dual កន្លែងហ្នឹងគឺវាស្របពេលជាមួយនឹងអានេះត្រាក់ចំក្បាល pop កន្លែងហ្នឹងអូខេយល់អញ្ចឹងឥឡូវយើងវិលបន្តិចណាត្រាក់ចំក្បាលកន្លែងហ្នឹងអូខេត្រាក់ចំក្បាលកន្លែងហ្នឹងហើយបាទអីកន្លែងនេះត្រូវមើលកន្លែង motion នេះអូខេឥឡូវខ្ញុំ undo សិនណា undo undo បាទ undo ដើម្បីយើងមើលកន្លែងនេះសិនអូខេកន្លែងនេះចំណុចនឹងមួយអញ្ចឹងកន្លែងចំណុចហ្នឹងគឺក៏ដួលមកដល់ហ្នឹងគឺយើងឲ្យ keyframe មួយណាយើងមិនតាន់អាចធ្វើអីអញ្ចឹងយើងឲ្យ keyframe កន្លែងនេះមួយទៀតណាកន្លែងនេះកន្លែងនេះប៉ប់ពីព្រោះដើម្បីកាលណា keyframe នេះមានន័យថាអាតួអង្គវាមុខប្រូបយើងណាសំទោសប្រូបយើងនេះអញ្ចឹងបើយើងឲ្យយើងទាញមកដល់ត្រឹមនេះយើងទាញមកដល់ត្រឹមនេះអញ្ចឹងវា keyframe វាមានតែ2យើងមានកដាលមួយអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងកំណត់ឲ្យវាសិនយើងកំណត់អីបានន័យថាពី keyframe នេះមកដល់ keyframe ណៃនេះបានន័យថាអញ្ចឹងទីចំណុចហ្នឹងណាមកដល់មុខហ្នឹងគឺវា keyframe មួយអញ្ចឹងយើងកំណត់ឲ្យមួយសិនណាដើម្បីឲ្យពីចុចពីចំណុចហ្នឹងមកមកដល់ចំណុចនេះណៃដួលនេះណៃដួលហ៎អញ្ចឹងយើងអត់តាន់ទាញទេយើងអត់តាន់ទាញប្រូបឡើយយើងទាញប្រូបទាញមកប៉ប់មកបុកក្បាលឃើញបុកក្បាលយើងវិលទៀតណាដើម្បីឃើញថាវាវិលណាប៉ប់មកឃើញពេលដួលដាក់មកប៉ប់ដួលពោកណាអូខេអញ្ចឹងបុកក្បាលវាអង្កលយើងទៅមុខបន្តិចមកយើងអង្កលយើងមើលថាតើអង្កលត្រាក់វាមិនដាក់មកអាចត្រាក់មកដល់ត្រឹមនេះភ្លុកណាត្រាក់លេខនេះគឺក៏ឲ្យឆ្ងាយបន្តិចឲ្យដុំថ្មក៏បានណាអាប៉ុណ្្នេះចុះណាអូខេយើងមើលបុកក្បាលអូខេដួលលោដែរអូខេកន្លែងនេះយើងអាច add ឲ្យគាត់ពុះបន្តិចណាឲ្យពុះឲ្យឃើញថាបាល់ហ្នឹងគឺត្រូវរបូតចេញពីដៃពុះបន្តិចមកវាយើងមើលបុកផាំងណាបុកផាំងរបូតផ្លាប់ធ្លាក់មកចំក្បាលភូមណាចំក្បាលអុយអុយហើយកន្លែងនេះត្រូវធ្លាក់មកនេះណាអូខេមុនធ្លាក់កន្លែង keyframe នេះកន្លែងកដាលយើងលើកឡើងបន្តិចមកដើម្បីឲ្យឃើញថាបាល់ហ្នឹងឬក៏ទូរស័ព្ទយើងហ្នឹងធ្លាក់មកវិលមកជិះចេះណាយើងមើលយើងវិលនេះគាត់បន្តិចអានឌូបន្តិចណាអានឌូអានឌូអូខេយើងក្រាលនេះដែរណាយើងលើកឡើងបន្តិចអូខេលើកឡើងបន្តិចដើម្បីឲ្យដឹងឲ្យប្រកាសថាបុកបាល់ឲ្យវាឡងមិនចេះណាអញ្ចឹងមកនេះបាទយើងធ្វើរិចមែនតើអញ្ចឹងអាហាយើងវិលមកបុកខាងនេះខាងណាអញ្ចឹងយើង play ហើយយើង play ណាអូខេតាមដល់ហ្នឹងតែបុកពងណាចំក្បាលឲ្យអ៊ួយហ្នឹងយើងអាច time effect សម្លេងក៏បានណាបុកភូសអញ្ចឹង time effect សម្លេងមកដល់នេះធ្លាក់បុកណាបុកអូខេកន្លែងនេះគឺយើង add effect មួយទៀតណា add ចូលដូចជា effect មួយទៀតហៅថា custom ដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងហ្នឹងខ្ញុំបើកមើលមានអត់ណាជាងការបើអត់ទេយើងអាចរកតេញណាឬក៏យើងបង្កើតមួយ effect ខ្លួនឯងមកយើងមើល effect ជាងការគេឲ្យ free ឲ្យយើង free ឲ្យប្លែកមានអត់ទេអូខេអញ្ចឹង
dùng xoay rộng mũi dùng ai chờ dục ấy chân của bạn ấy ở đây là nhầm chỉ custom bạn chẳng dùng ai xoay rộng tình production time tiền ấy thì có dùng một cái phần này effect ok xong tốt nhé nhầm rộng tích sân này impact nhé impact nâng đưa chìa pack nhầm tình màu nhé vì mình scroll ai sẽ làm cái này nhầm mình thông tình ok cái này bọc thang nhầm nó bị thông tình nhé chứ mà mục cái này tìm mà mục tích nhưng cái này khi cái mô sân nhé chẳng nhầm trực biệt cái này lưu vô mà ok chẳng nhầm bạc nhầm bạc effect này control này nhé xin mình chơi nhưng chân impact này nhé chẳng nhầm bạc motion viết này motion viết nhé chẳng lại là impact bọc hồng lại nâng nhé lại nâng chẳng nhầm tiêu như cái này mà mục tích mà bọc nhé chẳng có chơi nhạc bồng nhé bọc hồng lại nâng đấy ok chẳng lại này cứ nhầm hai nhé cứ khẳng mục nhé cứ chọc đáo nhầm hai hai với mình là thay nhầm lẹ từ bốn cái chân mất ở đây là mặt hai vậy cái chân mất cứ việc chân chẳng lắm kìa nhé đang bị đào mà cái đào mà lại nó vào mặt hai nhé lại đau lụt nè nhưng cho chân form về visible nhé lại nè chân nhầm ba g chân form của bạn nhé của mình được mặc lại nhé chân về việc đào mà đào nó bộc phun người đó kia như mặt hai ấy cái scan việc lại nấy việc star là kìa nhé chân nhầm từ chân hai nhầm chân thêm môi thêm được keyboard gì nhé chân thêm bóc về mặt đào lại nó nghe nhé đào lại khi nó nghe thì khi mà ra làm bảy nâng đo lại nâng nhé cái đo nâng lên nhưng chọn hai nè chọn visible này nó visible link cái nhé visible lại nâng cái này hai cái hai ấy cái chập đám thứ hai là hồ công tác nhưng ba bình nhé ba bình là bây giờ bàn link mùi chẳng những như một frame tim mùi nhé chọn một frame tim mùi cái này dùng từ lẹ star nâng nhé đẹp cài nâng cái này dùng từ lẹ bìa cái nhé ok dùng lẹ bìa chẳng như chọn play nhưng mà dùng play đa một đòn lắm bột phốn cái chân gì nhé chân tốt kia cứ lại nếu ô tô hai cái này viên đó để xa dừng phở cam thì biết hai và hai lập bạn nhé bạn nâng mùi ok bạn chân vô lên nhé bạn chân ca pra liên liên nâng anh liên cứ dừng mơ cứ dừng pra liên nâng bạn nói là dừng mà sẽ bị lỗi tí nhé dùng anh add xong đây add sound add sound add ấy cho bạn nhé ok mình đăng ký play nhận cán đá hùng ba đại cái này nhé ok nâng cửa là cái này comply nhưng ai thua lên bạn nhé chẳng dùng ai nè hoặc là như rốt nè cái dùng ai add nơi hạt là transit curve nè add vào time nè add vào smooth add vào smooth để dùng cái này dùng cho này ai vừa smooth bạn dùng cho chấm chấm smooth nè làm bây giờ việc thẻ tới việc smooth bên hà dùng mưa tới việc lò mưa nè hộp nhé vì ai hộp bà ai mới tiết là bị sang này ha anh thì pen này bảo hình chọn thì dùng chọn với này chân anh thì pen nó dùng bạn đi thành trẻ và đây tham mà đo nè ở việc làm đo đầy hộp nè đo đấy nè còn tay bên miền nè mà đo thầm nè vì ai dùng ai copy mũi nhé copy cái này nâng mũi mà đại ở về lại nâng nhé trên cái đá này về tiền nhưng tiền về tiền tiền em đo phê mày nè nhé lại nít tiền nhỉ tiền phê mày nít cứ bị rùm tiền ai về rùm mà bình chạy tới à là pop chạy tới nhé rùm mà thấy tiền rùm pop lại mà bình nhận ok ok là dùng xa tiền là những nữa anh hạ anh tiền phê ai strength tiền nhé này nằm bây giờ khởi thành cái căn lò người tiền cho cả ta nhé và chẳng chẳng bây giờ anh thì sẽ phải được gọi những strength ở những miền thịt xin đi chứ ai thừa tam đồng tiền đấy tiền một nhé đồng tiền nhé và vập nhé ok tập văn nặng chẳng sản phẩm tập ôn ôn cho pi vẽ mười nắng và chẳng dừng pi dừng chọn nó chọn thầm nắng dừng ai render này nhưng mà ra phạm đấy nhưng tiền như này mất mà nhưng mà thầm phạm tìm màn này dừng mưa nhưng mưa khỏi thích đấy anh em đó tầm này nhưng thầm render tầm nâng đấy theo chúng phải chọn tôi là hãy những cái chọn tầm nâng tôi là hãy những chọn lại nâng chọn đấy nhé lại nâng cái chọn mà cái dân cũng chạy luôn đấy nhưng đang nhé lấy mất chọn tầm nâng nhưng chẳng dân thật ra render tầm nâng này ok và ram rồi học mùa dân 300 cho setting cho rồi nấy đồ rồi học môi của bạn cầm tay làm bay lươn đấy làm bay keyframe nhưng đã lớn nhưng chơi rồi học môi chỉ mới được render lớn
những bật chấm nó đưa đưa này trên keyframe này dừng hỗ trợ tiền lệnh bán cái nhé những ad tôi dừng trong cái tháng nhưng thay mất mà để bán còn bốn con của này càng buồn nét frame ok chẳng nó còn ở vẹn này đáng cứ dừng bán bị cho vay là dừng bỏ còn với nhé nó còn nói dừng riêng đồng tiền ở cả đính object nè hay chúng mỗi cả merge motion nè đồng bay thì mỗi ở dừng remove nè dừng remove motion nè đồng bay ở dừng ai đại này còn nơi nghiêm nè đại nơi nghiêm còn tay bên trong là từ tam đồng luôn nè đại nơi nghiêm hay dừng add effect tích tuổi đó dừng mơ làm pi ca para này nè bật hay bao nè hay time strength tích tuổi nè ok hay bên mình chụp ngón ai comment xuống bạn nè mình mở lại nè comment xuống bạn khi bạn mà ráng có phải chọn nó tầm năng hay complete ôn và hay sân đi sất bạn nè mình nóng trong thuở nâng complete chui subscribe like phong nè post kana dừng subscribe hay dừng chạy like và hay mùi tiết dừng chạy việc tăng phong và làm bây giờ ban video nâng và nó bị upload thông mấy mà thì chụp này đăng thông mấy mùi tiết để khi em sắc xa ra chưa ban và to thế cứ đại phong phong truyền một thầm nè chẳng dừng ở toàn ban nơi bị chọn là lời tê vô dừng nơi thờ rương nè hay dừng thờ cắt to đã đọc audit chụp mùi nâng Sony Vika hay ế nè hay cầm thì Photoshop em xem xế như riêng bạc cả vì chẳng clip thông mấy tiết nhưng tập chỉ dừng thừa tiền vô tài nhầm mặt thừa tế cứ ẩn nghề chọc thế nè chẳng sẵn khâm tập ôn bạc khăn tay phải tốt nơi rõ bằng hóa chú công để khi nhầm bạc này dễ chánh máu lại nạc khó được ở dưới được có thừa một bàn lõ xôm chia sài nè hay chui cài một ổ khí bạn nằm bây dừng thừa tập ta tớ bàn lõ vô phía chẳng nông nông tập ta những cái thư dược lối nè cái dược lối và chúng ca kỷ lụa thì online những tới tay khi mà tệ nét nhóm chạy lên được lời YouTube này đồng bày ở ôn ôn đồng ó bàn trẻ nhé bạn hãy nhầm ba comment chùm này càng đặc lãng tiết bị cả thay đổi ta nâng nhé buộc nhầm chỉ diễn sắc xa vì to toàn khi mình chẳng này ông lấy mùi đai nét ôn ôn nhưng mình chẳng này ông lấy mùi đai chẳng ôn ôn ai sắc xa vai chứ mà thà muôn mà rằng mà nhé cứ ông lấy nâng cứ khi em thơ ban trả này nhé nơi tại phía xa khám ai chẳng nhầm tùm chập đám thơ ban ở vẻ thì này đọc ràm ấy nè vẻ thì đọc ràm chẳng nên mình vẻ to tiền chẳng khi mà bà phân năng bà xong được việc bạn bye bye bộ bồn ốc nha bạn.